Хуыцауы минӕвар, сызгъӕрин Уастырджимӕ бакувӕм. Йай, табу йын бакӕнӕм, Йай, табу дӕхицӕн, Йай, ерынӕй рамӕлӕм. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ ирон адӕм бирӕ бӕрӕгбӕттӕ нысан кӕнынц, фӕлӕ дзы иууыл ахсджиагдӕрыл ӕмӕ кадджындӕрыл нымад у Джиуӕргуыба. Уый у нӕлгоймӕгты бардуаг, бӕлццӕтты, мӕгуыртӕн ӕххуысгӕнӕг, кӕстӕрты раст фӕндагыл ӕфтауӕг. Сылгоймӕгтӕн йӕ ном дзурын кӕй нӕ фӕччыди, Уымӕ гӕсгӕ хуыдтой лӕгты дзуар. Ирон адӕмы пантеоны бирӕ бардӕгтӕй бирӕ, фӕлӕ дзы Уастырджы ахсы йӕхи бынат, ахсджиагдӕр бынат. Йе иннӕ бардӕгтӕ чи сты, уыдон Хуыцауимӕ комкоммӕ сын ныхасы бар нӕй. Фӕлӕ сӕ исты хъуыддаг куы хъӕуы, бардӕгты Хуыцаумӕ, Хуыцӕутты Хуыцаумӕ, уӕд-иу бахатыдысты Уастырджимӕ. Уый сын Уастырджи уыди, афтӕ се хсӕн чи уыди, се хсӕны хсӕны лӕджы хуызӕн. Сӕ фӕнды гӕвзыкк ма уыдаид ирон лӕг, сӕ фӕнды абоны онг дӕр. Мӕ Уастырджийы бонтӕ ссыдысты, мӕхицӕн кусарт ма кӕна, мӕ йын ма кува, уый гӕнӕн нӕ уыди. Йӕ бонтӕ-иу ссыдысты хуыцаубон-бонмӕ, Ис ӕм комкоммӕ нымадӕй 12 къуырийы. Сестӕр калын кодтой Уастырджийӕн нӕ ирон адӕм, уыдон мӕнӕ зӕнисмӕ хасы эпитеттӕй дӕр хуыдтой йӕ сызгъӕрин Уастырджи. Уый дын тӕхгӕ-нӕргӕ Уастырджи, базырджын Уастырджи, мӕгуыр лӕджы ххуысгӕнӕг Уастырджи, урсзачъе Уастырджи. Ӕмӕ дзы цы нӕ хорз ныхас цыдӕриддӕр уыди адӕймагӕн йӕ зӕрдыл дзырди, иу фыццаг хай кодта ӕрвыста йӕ Уастырджимӕ. Йемӕ афтӕ кӕй кадджын куыд уыди, уый бирӕ функциятӕ радтой адӕмтӕ иуылдӕр. Адӕмтӕ. Йе иу рӕттӕ хӕрынӕй хонынц табу сӕ хуыдтой, зӕгъгӕ, кӕстӕртӕн ӕххуысгӕнӕг мӕнӕ къайад йӕ цард саразӕг, уыдонӕн ӕххуысгӕнӕгӕн. Мӕ ма кӕсут, ӕрхаста-иу чындзӕхсӕвы бонтӕ-иу нӕ фыдӕлтӕ архайдтой, цӕмӕй ссыдаиккой Уастырджы къуыриты, Уастырджы. Махӕн неофициалон статистикӕ уыди, уымӕ гӕсгӕ афтӕ-иу чындзӕхсӕвы йӕ цард чи баиу кодта, Уыдонӕй-иу фылдӕр амондджындӕр фесты Уастырджы бонты чи сарӕзта, Уастырджы къуыритӕ чи сарӕзта, уый. Ӕви афтӕ фидар уыди, ма алчидӕр архайдта йӕ хъуыддӕгты-иу дӕр йӕ бацӕттӕ кӕнын хъуыддӕгтӕ йын сараз кӕмӕ, чындзӕхсӕвтӕ амонды хъуыддӕгтӕй арӕзтой Уастырджы йӕ Джиаргобайы къуыриты, йӕ уыцы бонты иуылдӕр. Алчидӕр ӕм куы сидти, цӕмӕй йын баххуыс кодтаид, Йе кӕддӕр гӕнӕнимӕ схонынмӕ Уастырджи ӕххуыс кодта мӕ зӕхкусӕг лӕгӕн дӕр. Мӕнӕ ма кӕсут, афтӕ ирон адӕмы зарджытӕ баззадысты, ӕмӕ кӕм ӕдӕлгутоныл хӕссӕг у Уастырджи, кӕм галты разӕй цӕуӕг у иуылдӕр, кӕм мӕнӕ халеттӕ иуылдӕр ме алы ран дӕр ӕвдисынц. Иннӕ иннӕ бардуӕгтимӕ иумӕ уый дӕр хайад иста ахӕм зӕххы куыстытӕ рацӕуын иуылдӕр. Фӕлӕ комкоммӕ, зӕгъгӕ, ӕппӕт дӕр ӕгъдаумӕ хъуыддаг баззади, куыд мӕнӕ фӕндаггоны хъахъхъӕнӕг, фӕндаггон балцы цӕрӕг адӕймаджы цӕрӕг. Адӕймаг ирон лӕг иу гыццыл афтӕ йӕ бынатӕй куы фезмӕлди гыццыл сыхаг хъӕумӕ дӕр куы цыди кӕнӕ балцы кӕнӕ ӕндӕры, уӕд-иу бацыдис астӕурӕхысы йӕ къух систа ӕмӕ афтӕ хӕд Уастырджи баххуыс кӕ, фӕндараст фӕкӕн. Джиуӕргуыбайы бӕрӕгбон. Ирон адӕм нысан кӕнынц иууылдӕр: хохӕй, быдырӕй, чырыстонӕй, пысылмонӕй, мӕгуырӕй, хъӕздыгӕй. Адӕм уӕдмӕ фӕвӕййынц сӕ фӕззыгон куыстытӕ ӕмӕ фӕбӕллынц, цӕмӕй йӕ бонты сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй арвитой. Джиуӕргуыбайы бонтӕ райдайынц галӕргӕвдӕнӕй. Гал нывонд кӕмӕн вӕййы, уый йӕ аргӕвды хуыцаубоны. Джиуӕргуыбатӕ райдауынц эдӕй хуыцаубон боны. Хуыцаубон ӕмӕ йӕ хонынц иуылдӕр галыргӕвдӕг хуыцаубон. Галыргӕвдӕнтӕ хонынц уымӕн, ӕмӕ-иу иумиаг куывды сарӕзтой ӕнӕхъӕн хъӕубӕстӕ, гал-иу аргӕвстой ӕндӕртӕ ӕмӕ иумӕ фӕцин кодтой иуылдӕр сӕ хъуыддагыл иуылдӕр. Уый уыди нӕма фыццаг иумиаг бӕрӕгбон. Стӕй-иу къуырисӕры ӕхсӕвы куы баизӕр и, дыккаг ӕхсӕвы, уӕд та уыди сагӕй йӕ тӕккӕ кувӕн бынат кӕй уыди иуылдӕр ӕмӕ уыцы кувӕн бынат чи уыд дыккаг ӕхсӕвы, уый та алчи йӕ хӕдзары арӕзта хицӕнӕй-хицӕн. Нӕмӕнгӕй уыди кусарт, хъавыдысты фылдӕр, цӕмӕй сӕгъ уыдаид, сӕгъ фылдӕр кадджын цыди Уастырджимӕ Уациллайы кувӕндонты бонты ӕргӕвдынӕн куыд кусӕрттаг афтӕ. Хевӕй хевӕд акуывтой иуылдӕр ӕмӕ йӕ эдо дисӕфты, зӕгъгӕ, йӕ бон-иу райдыдта хевӕд йӕ райдиан. Ӕмӕ хӕусы къуыри иуылдӕр уыдысты Уастырджи къуыритӕ. Ӕмӕ дӕ бон уыди хӕусы къуыри, дӕ бон дыччаджы дӕр, дыччаджы дӕр кӕсбон дӕ фӕнды, дӕ бон акуывтаид, иуылдӕр йӕ къуыритӕ уыдысты. Ӕмӕ афтӕ стыр ахсджиаг бӕрӕгбон уыдис ӕмӕ иу бӕрӕгбон, иуӕй бӕрӕгбон иу бон райдауы ӕмӕ уыцы бон фӕвӕййы. Уастырджы бӕрӕгбон та-иу ӕнӕхъӕн къуыри адаргъ и. Ӕмӕ йын фӕстаг къуыри, иу къуыри куы рацыдис, дыккаг ӕхсӕвионг, иннӕ дыккаг ӕхсӕвионг, уӕд ӕй та хуыйны Уастырджы фӕндарастгӕнӕн бон. Мӕ йӕ ноджы скуывтой, иуылдӕр, зӕгъгӕ, ӕнӕхъӕн къуыри уыди Уастырджы немӕ. Немӕ уыдис ӕмӕ иу адӕм иууылдӕр фӕкуывтой, цыдӕриддӕр сӕ хъуыди, сӕ цыдӕриддӕр сӕ хъуыди, зӕгъгӕ, баххуыс кӕнӕм, мӕ хӕусы къуыри фӕкуывтой ӕмӕ йӕ фӕлӕгъстӕ кодтой. Ахӕм куывд ма дам уыди, зӕгъгӕ, Уастырджи мӕнӕ дам Хетӕджы куыд фервӕзын кодтай хӕусы рӕстӕджы мидӕг, зӕгъгӕ, хъоныс Хетӕг хъӕдмӕ, ды та уӕдмӕ, уӕд дам хайхъусӕны хъуыстам алкӕмӕн дӕр махӕн бакӕ, чи дам дӕм баулӕфа, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ йӕ дыккаджы та афӕндараст кодтой фӕстагмӕ. Йӕ бонтӕй иууыл ахсджиагдӕр вӕййы фыццаг ӕхсӕв, лӕгты хсӕв. Ацы хсӕв йӕ номыл акӕнынц кусарт. Йӕ раззаг хуылфыдзаумайӕ йын скӕнынц физонджытӕ, ӕртӕ уӕливыхы ӕмӕ сӕ авджыдзаг арахъхъ ӕмӕ бӕгӕныимӕ схӕссынц Уастырджийы кувӕндон ӕввахсдӕр кӕм вӕййы, уырдӕм. Уым-иу ын скуывтой лӕугӕйӕ. Хуыздӕр хӕрзтӕ кӕмӕн ракодта, мах дӕр уыдон ӕмбал куыд уӕм, ахӕм хорзӕх нӕ уӕд! Уӕдӕ нын сыхбӕстӕ ис, ӕмӕ уыцы сыхбӕстимӕ кӕрӕдзийы ӕмбаргӕйӕ, уарзонӕй куыд цӕрӕм, ахӕм амонд нӕ уӕд! Нӕ хистӕртӕ амондджынӕй, хъӕлдзӕгӕй сӕ кӕстӕртӕ циндзинадӕй ӕфсӕст куыд уой! Бӕрӕгбон у, ӕмӕ хистӕртӕн Хуыцау ахӕм ахъаз бакӕнӕд, ӕмӕ сӕ кӕстӕртӕ фылдӕрӕй-фылдӕр, амондджынӕй-амондджындӕр куыд кӕной. Бирӕ рӕтты сты Уастырджитӕ, иумиаг нӕмттӕ, фӕлӕ дзы мӕнӕ этнографион литературӕйы баззади иу-дыууӕ ран афтӕ тыхджын лыстӕг фыстытӕ йедӕй Уастырджи куыд уагътой, уый. Мӕ фылдӕр мӕнӕ Куырттаты комы. Куырттаты комы Томашӕтти деттӕ стыр къӕдзӕхтыл хӕдзӕрттӕ ӕмӕ мӕсгуытӕ арӕзт иуылдӕр Дзыгъуис бахизӕны. Мӕ Дзыгъуисы уастырджи у стыр кадджын ирон адӕммӕ. Мӕ литературӕйы мидӕг баззади бирӕтӕ, артӕм уазджытӕ чи зыди, ахӕмтӕ мӕ ныффыстой иуылдӕр. Ӕмӕ диссаджы бӕрӕгбон уыди. Цыдӕриддӕр куыд фӕрсы Куырттаты комӕй адӕм фӕлыгъд иуылдӕр иуырдӕм ӕртымбыл сты. Да ӕртымбыл сты мӕ кусӕрттӕ йӕ тӕккӕ изӕгъӕл чидӕр нӕ фысӕй, нӕ кусӕрттӕ уырдӕм ничи цыди йӕ бынмӕ иуылдӕр. О, афтӕ 200, 300-йы фылдӕр афтӕ ӕртымбыл и адӕм йӕ мидӕг иуылдӕр. Стыр хъӕзтытӕ-иу сарӕзтой. Стыр хъӕзтытӕ, ӕндӕр баззадысты куырттатаг маймули, зӕгъгӕ, ахӕм скодтой адӕймаджы маскӕйыл скодтой маймулимӕ ахӕм алыгъуызон, цӕмӕй сӕхи хъӕлдзӕг дардтаиккой, алы-алыгъуызон иттӕджы кодтой иуылдӕр. Мӕ уыцы Зӕгъуисы Уастырджи ном чи уыди, уыцы бӕрӕгбоны тыхджын фидарӕй баззади ам иуылдӕр. Ерди арӕзтой ацы бӕрӕгбон афтӕ ӕмхуызон алкӕмӕ дӕр сӕвӕрын. Иннӕ бӕрӕгбонтӕн уӕ алыгъуызон йедтӕ ис, фӕлӕ ацы бӕрӕгбон, Джиуӕргуыбайы бӕрӕгбон, афтӕ уыцы къуыри куыд райдауы кӕнӕ ӕндӕр йӕ бонтӕ уый ничи хӕццӕ кӕны нӕ къӕлирон адӕмӕй ӕви адон аразынц. Сӕхи бафӕдзӕхсыны фӕстӕ. Ныззарынц Лӕгты дзуары зарӕг, ӕмӕ алчи йӕ хӕдзармӕ рацӕуы ӕмӕ йӕ бадт адарддӕр кӕны. Лӕггӕнӕг уастырджи, йӕ хорзӕх нӕ уӕд, Нӕ кӕстӕртӕ де уазӕг Уастырджи, табу дӕхицӕн урзачъе Уастырджи. Алкӕ хъӕубӕсты мидӕг ахӕм мӕнӕ иннӕ бардӕгтӕн сӕ дзуӕрттӕ сты, фӕлӕ алы комы мидӕг алы бардагӕн ӕддӕ нӕй, дзуӕрттӕ нӕй. Фӕлӕ ма сисут ма иу хъӕубӕсты дӕр ма иу комбӕсты дӕр фенут Уастырджийӕн кувӕндон кӕм нӕй, ахӕм. Не ссардзыстут ахӕм бынат. Фӕлӕ дзы ӕппӕты стырдӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр уыдысты, кӕцытӕ абоны онг дӕр фидарӕй баззадысты, уый дын ӕртӕ куы ӕмӕ мӕнӕ Джер Уастырджи. Кӕуылты уыд йӕ бон дыууӕ мӕйӕн фӕцыдысты иу адӕм август-сентябры суанг уартӕ Хурыскӕсӕн Гуырдзыстонӕй гуырдзиаг адӕм ирон адӕммӕ бирӕ фыстимӕ нӕ чингуыты мидӕг цас сыххуыс кодта, Джеры дзуарӕмӕ куы скодтой, уӕд рынчынтӕн алы хъуыддагӕй сын цас хъуысыди, уыдон. Сисӕм дӕлӕ Хетӕджы къох кӕй хонӕм, уый дӕр Уастырджы кувӕндон у. Уый дӕр уыди фыццаг ярыстой ӕввахс хъӕдтӕ Хъӕдгӕронмӕ Суадаг уыди. Фӕлӕ афтӕ йӕ нысаниуӕг фылдӕрӕй-фылдӕр райдыдта. Ӕмӕ фыццаг райдыдта ӕнхъӕрцтонахъӕн Цӕгат Ирыстоныл абон та йын абон та Хетӕджы Уастырджийӕн кувынц ӕнӕхъӕн Ирыстон. Вӕййӕм июлы дыккаг хуыцаубоны. Ӕмӕ ацы аз дӕр ма алыхатт дӕр афтӕ акувынц. Махӕн стыр бӕрӕгбонмӕ Хуссар дӕр ӕмӕ Цӕгаты стыр бӕрӕгбонтыл нымад цӕуы адӕмӕн уый. Ну, цы ма дзы бирӕ ис ахӕмтӕ, Дзӕгъиуисы Уастырджы, Куырттаты коммӕ куы бацӕуай, мидӕмӕ уӕд ис Дзӕгъиуисы Уастырджы. Йӕ алы къахдзӕфы дӕр ирон лӕг алыхатт дӕр сидти Уастырджимӕ. Йе нхъӕлдур цӕвиттонтӕ мӕн фӕнды дыууӕ ӕрхӕссын, афтӕ куыд ын кад кодтой. Ӕрмӕст ын кад кодтой Ирыстоны чи уыд, уыдон нӕ, фӕлӕ ӕддӕмӕ дӕр чи ацыди, уыдон дӕр ӕй семӕ хастой, иуылдӕр мӕ нӕ рох кодтой Уастырджы ном. Йе уыдис мӕ 1773 азы ам Цӕгат Кавказы стымбыл ис ирон милицӕ сӕ хуыдтой, ӕфсӕдты милицитӕ хуыдтой. Мӕ сӕ ракодта сӕ хистӕр, чи уыди, Белидзе уыди. Мӕ хӕуимӕ рацыдысты иуылдӕр сӕ хуссармӕ. Мӕхӕрдӕм сӕ рарвыстой сӕ командачи уыдысты сӕ хистӕртӕ уыдон службӕ кӕнынмӕ. Иннӕ ӕрцыдыстӕм, уыцы Беридзе чи уыди, фысгӕ дӕр кодта мӕ афтӕ ницы статья Уастырджы Уаситин, афтӕ хуыйны. Йемӕ, дам, сӕ ӕркодтой, зӕгъгӕ, Боржоммӕ. Боржомы сын иу стыр къазарма ссардта, бирӕ уыдысты, иу дыууӕ фондзыссӕдзӕй фылдӕр. Ӕмӕ сӕ хъӕу баурӕдта ӕмӕ сын алцыппӕт дӕр сарӕзта, зӕгъгӕ, йӕхӕдӕг та ӕндӕр ран ацыди улӕфынмӕ. Йемӕ, дам, иу дыууӕ сахаты куы рацыди, уӕд, дам, мӕ зӕрдӕ хсайдта ӕмӕ, дам, сӕ бацу налмӕ мадӕн, дам, куыд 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 ӕрбынат кодтой, уый. Ӕмӕ, дам, куыддӕр бӕстӕмӕ, дам, дуар бакодтон, афтӕ, дам, мӕ цӕсты раз ауадис цыдӕртӕ. Ӕппӕт адӕм, дам, сыстадысты иуылдӕр сӕ къахыл. Мӕ, дам, сӕ иу къухты нуазӕнтӕ, мӕ, дам, уӕлӕмӕ Хуыцаумӕ кӕсынц, афтӕмӕй, дам, тӕ баййӕфтон кувгӕ. Мӕ, дам, сӕ бафарстон, афтӕ цы хабар у, цы ссыдис, цавӕр диссаджы хъуыддаг кӕнут, зӕгъгӕ, уый дам, мын бамбарын кодтой, ӕхсӕв, дам, у Уастырджи хсӕв, Джиуӕргуыбайы хсӕв, мӕ, дам, ирон лӕг кӕмдӕриддӕр ма, сфӕнд дӕр ма кӕн, ӕндӕр, дам, бар, дам, ын нӕй, мӕ, дам, бар нӕ, фӕлӕ нӕмӕнгӕй, дам, хъуамӕ скува Уастырджийӕн. Мӕ, дам, зӕгъгӕ, ӕз куы ныууагътон, ӕмӕ цыдӕр самӕлттӕ кодтой бынаты иуылдӕр, мӕ афтӕмӕй Уастырджийӕн скуывтой, ӕвзӕрӕн ӕфсӕддӕттӕ чи сты, уыдон. Дыккаг цӕвиттон та мӕ фӕнды рхӕссын иумӕ, мӕнӕ фыццаг дунеон хӕст куы райдыдта. Дунеон хӕст куы ссыдис, уӕд Австро-Венгрияйы фронтыл Австро-Венгрияйы ӕфсӕдтӕ ныхмӕ тох кодтой, уырысы ӕфсӕдтӕ дӕр. Мӕ дзы иу бӕс службӕ кодтой, хӕсты мидӕг хайад истой иу цалдӕрӕй, иу ӕвӕццӕгӕн бирӕ уыдысты ирон отряд, ирон полчъы уыдысты. Гъемӕ уыдон дӕр ӕййӕфта Уастырджы бонтӕ, уыцы хӕсты рӕстӕджы хӕсты быдыры. Ӕмӕ ӕввахсдӕр къуылдымдӕр бынӕтты ссардтой иу кӕсыран бӕрзонддӕр уыди нӕ бынӕттӕ иумӕ. Ме схуыдтой Уастырджы кувӕндон, сӕхӕдӕг ӕй сӕхицӕн цӕры Уастырджы кувӕндон. Мӕ уырдӕм ссыдысты ӕмӕ уыцы къуыппӕй фӕкуывтой Уастырджийӕн, далӕ, далӕ Австро-Венгрияйы зӕххыл кӕмдӕр уырдыгӕй дӕр ын куывтой. Дурджыны бӕрзонд Уастырджи, бӕрзондӕй ныллӕгмӕ ракӕс рафӕлгӕс. Йай, дӕ хорзӕхӕй, йай, мах дӕумӕ кувӕм, хорздзинӕдтӕ дӕуӕй куы курӕм, Уастырджи. Йӕ хъӕриуы зӕдты хистӕр, нӕ фыдӕлтӕ Уастырджи. Йӕ табу дын табу, Нӕ бӕлццӕттӕ де уазӕг Уастырджи, нӕ Ирыстоны дӕ фарн.